Катанов адынаң Хакас хазна университедінің студенттерін, «Ефимка». Удурлаңар! Чир пасти пӱдіп чадыр, чизі пасти тазып чадыр, чирнің пӧзігі ах тасхыллар ӧскілеп парған, турғлап чадыр. Суғ чалбағы ағын суғлар ах чазыларға тӱзіре ахлап, 60-70 толғалып ахлап чадыр. Ойлар, хырлар ӧскілеп пардыр. Час тайғаларда харсахтығ аңнар ойлас чадыр, ханаттығ хустар учухлап чадыр. Суғ чалбағы ах талай суғ, анда чалбайып килеп ағып чадыр. Ах талай суғ ағып парған чирде ах парчолығ ах чазылар, ах парчолығ ах чазыларда асхырлығ чылғылары чайыл парған чӧрглеп чадырлар. Кӧк парчолығ кӧк чазыларда пуғалығ інек малы чайыл парған чӧрглеп чадырлар. Ах талай суғны хастада халығ алба чон чуртап чадыр. Учы-хыры кӧрінмес улуғ аал, улуғ аалның ортызында ханның-пигнің ах пайзаң ибі турчададыр. Ах пайзаң ибнің алнында ат палғаҷаң чітпеде ах чилінніг ах сабдар ат палғап салған турчадыр. Пар тимірнің, пар сӱмінің хадарған малның ээлері, халых чонның хан-пиглері, ах сабдар аттығ Ефимтің алыптары чуртап чадыр. Ир тоғҷын.